kandi rero jewe masubira kumva umuntu ko aravuga ngo Lolilo akwari imbindi ishozi igihumbi none sivyo tuzoshwana na bidondo yarazikubije zijya ni shavu gi mon ama concert abangaye Bujumbura kuri centre murondera bene wanyu we niambie we kama Simbizi niambie musani ushapandisha tokea ku mikono yako mimi na mandana bibwira n'abandi bantu bose mimi akazi ndiko ndakora ndagakorera bien FREEMA bisigure tumve bidu ndiko ndaduza umuziki w'Uburundi uduza gute we njuna ho Landry promoter mu kicho ya urabiyo bitu ntanererano piko fasike batu ko na digital kwa nyabako sasa yayi samini kwa je hondi si weye wori huwa watu wengi mu bicho aho ndi je si na ule musaji nani ule mwego na bibi muzuri wambe ni Satubi nukuri namwemere ntamfanyisha ndoa ya mkeka atamuwa very nice ndoa ya mkeka na ijo couple ya Satubi na very nice yari berenda ni bibaberanye uberanye boss kuvuga ngo niko ndadisinga uwibwe ninde ugira ni good girl very nice uwibwe ninde very nice is good girl is good girl amba Satubi ni bad boy bad boy yeah bad boys kumukunda mutoka niko ni bad boy yo Satubi akwiye kurondera umukobwa ameze nkandi donc genre nko muri entertainment wanayoga yashaka kurondera Satubi yashaka kurondera muri entertainment yashaka kugenda n'umukobwa nk'abaneri nati haje ibintu management ngira management ngari mu Burundi atari nani irimo akuna nani zimo nazi gusigurira aro bantu boy namuze yo ni studio bo aro namuze iteka I guess management ni gang but management ni mya mbaza kubikira kizo management umubiriza none jewe sindimi ni babandi baza bararoga abantu management igizwe n'ibintu byinshi mbira mu avoka wayiteka nawenze bazi maradiyo ngorane yagize abakorera ku maradiyo baje baponda abakorera ku mbuga ego batabafata yuko ari abajournaliste cyangwa ari abaki barabaponda barabapinga nabo baca barikomeza baca bagira inguvu kubasumbya abagize ubwenge urozora mu bindi bihugu urabe za Tanzania zande Akamo TV Akamo TV kanambura amarori yo nijongeza ngo na bien FREEMA no mushaka tuyagiye na bien FREEMA yop kuri Akamo TV yop ni bomman imaje byananiye kwambara amarori se mwe mnatoga PSP yo kwambara amarori gushika no mwijyo bo no jewe kwanza sanzifisi kibazo cy'amaso no usanga nawe ku ma video call jewe njyama video call usiku na babashiri ba Buraya urazi inafuye amaso ko yakuganira n'umusheri wanje bi Buraya najyama amasaha ku munsi najyama amasaha 2 voilà bimwe n'abandi babwira yuko abarimvyi bazibabesha D1 yarigeze kubesha ngo y'amaso yimbwa vugisha ukuri nibaryama rona si D1 bastalende bande babi face nibaryama amasaha 2 ni rondo donc okay ndakene kumenya bigenda gute abafisa amasaha makeye okay ndakene kumenya experience ngo je namanda bivuga iyo ndiko ndavuga ubuzima bw'abarimvye mu Burundi babaye ego yuko barara ku ma video call nyereka urabona amasaha yabo baronka ni sandwi akakubwira ati nturyame akakubwira nturyame indakubwira nturyame umusheri we rero umusheri ya amasaha yo mwijoro kuyaga none sandwi zijoro abakubwira ati nturyame ndaje yego we sandwi rero tuguma rero mu ma video muri YouTube ukaguma uraba gusa saa 10 kwigera cyangwa saa 9 okay mutangura sangapi ko ya saa 9 gushika saa 10 amasaha 2 cyangwa ubufise amasomo 8 gushika 5 woza kuryama abantu bikanguye wala wakbarula no ushize umusare no ucukinga umusare usanga umurinzi yavyuse saa 5
bo donc iyo ni vie y'ubuzima bamwe babakina ubuzima kandi rero bamwe babikubiyemo imisaruro ba Edison bande ya Edison mugabo ucugira amaso gusa ya rouge ivuye amaso agamatukura ndakwiye ko ngo y'amaso oya sasi kugwara amaso I know abatipe ntibajyama umva rero Edison yabikuyemo umusaruro mugabo nabandi mbe Alvin we kumbona nawe nuko abimazemo iminsi mbona yo bo nabo nabakona nena mwibagiye nawe yarabikuyemo umusaruro gute kandi imyaka n'imyaka nabakana anapambania hapa sivyo hivyo basi utafanya kandi umusaruro nka Edison tubona yamaze gushika birabaho nubuzo kumva abandi bagiye none ga nikungwa kukureklame byo sasa ikibazo je gicakiza none ni ngombwa yuko umuririmbyi w'umurundi ataronse atabayeho ubwo buzima bwo kwama kuri video call swate yari umukobwa ronka babavugana aba diaspora cyangwa ari umuhungu bakaguma nabo bakobwa nyene atinyereka ntibikunda yuko umuririmbyi ashobora kubaho sample akavuga ati acane gipige madiri hapa bo bibaho hapana gusoma amashozi amiri bar anasema none Idrisi divuze ati ntivyobaho ego aro bafisa madiri iyo nganyene na sito najipigia madiri pembeni kandi ubaye ku mata none ya madiri y'amaso ya rouge ubwo buzima narabuciyemo kandi nubu bavuze yuko ari ama bo narabuciyemo numviriza neza ego mugabo ndakubwiye ati amadiri tunapiga pembeni sasa nafikiri tutaishi aje mugabo rero mugana amaso ya rouge nayo no yudira yite amaso bishitse amaso yari donc izi telefone sikuvuga gusa n'abakobwa sindo kurara gusiku hata naona zoka wose unaho kusoma upate uyu demo wako hapa mtoto nyakabiga kwe pale karibu yose atubiagiye kuvumba mbele na isi no ajamye amajoro kururi na amajoro je nibo bajyama amajoro mitara amajoro miga minister ugo nige uracahanga nakubali none wowe uracahanga ikano mu kurondera urabembereza uvuga je telefone yanje donc ari abantu bansaba gusa kubona ndababone nka aceta abayaya arabahefye so bakane abayaya sana Shikawe yarabimbwe bro watangiye kuri nuze ninde wa mukobwa wo mu video slay queen yitwa Sheila ukaandoka kwa niponda so kuponda ndetse yavuze ngo mie FREEMA basi ba Omani basi barabura kushaka batesa FREEMA basa Saudia wana kesi baza madosi mwari muvise mwe na kesi kujya mera yaba muri Saudia nabayaya none nari bakora madiri nyabaki wewe uvuga afu siku nasikia bashaka funga robine abatori tena lari bo sinzi ma please nefu mugwa mshaka bamesha bo mugabo barabajaniranya bo sinoshaka kubesha nigeze ukunda n'umukobwa please nefu please nefu kandi umuntu nawe rero yaciye abigiramo umuga kesi wewe yaciye abigiramo idiri donc watanga ni n'amatangazo yuko ama TV menshi yaciye atanga kubishiramo ngo dushaka dufashe nanga barazi ko please nefu chikora ivyunguka urumva bakoresha umwanya bakarira barabapetinye baci bararira ngo bakagira amabandaje kugira ngo babeshe please nefu icifashe benshi bagiye babikuramo urazi ko akadembe ga please nefu man sinzi ko nawe kakugezeko kabyaye umwana mane hama ndibagengene kitwa karavyaye umwana kararondeza orege kakagenda kwande kagenda na D1 koga kagasuma kavuye muri please nefu kagasuma karani kagasile queen naga gentil umengana bokirabura uzoba mu clip kagenda kavuga ko ni D1 donc niyo yamaze mera hiyo nakaga please nefu naka please nefu kajya kandi nawe uri kumenyeka kugira ati banaje umugabo wanje D1 arikapiga rari afu D1 agaceza kubesha ngo agwaye amaso yinga kumbe na muntu namuri ibintu numwe ataciye muri please nefu urayizi haraga please nefu rero kigeze gutwara inda karavuye muri please nefu kakagoya akadema hapa kakavuze bafite inda ya Olege ya kesi na Starboy izo nkuru nazumvise wewe uri kakugezeko oya izo ni ngorane iyo nkuru nayumvise turi kumwe na Starboy avuga ati jewe ubu nyene akesi amaze kwemera umwana uyu wanje urumva
ariko arambwira kesi ubundi nawe Olege na turi kumambwira ati je ari umudemu nyene nawe umenga uwo mwana Starboy yamwemeye urumva mu kibazo ego ico kintu naco mvise ego none byarangiye wewe ni wari rimwe muri bo shaka menye gusujya mwana se ninde uwamwisi nyene Starboy havuye amwandikisha bo ubo buzima niyo mpamvu ndakubwira muri muziki abaririmbyi benshi bandikisha abana batarababa mu example nka Bidondo ngo tunashwana na Bidondine anaenda musubuhi tena inga mbili miezi anarudia yagarutse kandi kwa Bidondo baada ya mwezi anaenda kesho ukibewa mtoto ni wako mba Bidondo mchama kama zile kuandikisha bana tarigwi no niko ndavuga yo nierere yo kuwiri kwa kutenjanga example ya Bidondo ariko nataka kwa ribo bagira ama deception ya ugasanga kirazira kwirukana umukobwa ejo akagaruka ukamurika kesho atapigwa miti na biana mimbo nalie ya sasa none kukubeka kino na genre iyo mwebwe nk'abasani mutaza mu stable mwamba munakwa mtu ya ivore uno musi amaze cyane rayibonye no kwa Satubi ukabona tanto kaya kuba kumenya kabiga karatahiwe ikindi gihe bo kijya kintu rero tuvuganye kwiga mudemo wa Satubi donc umugore wiwe ngese umugore donc umenga babanyeho nk'abantu baba Belge abafaransa niko bamezuko ni donc mu Faransa ni tour uze kujya mu musi wanje ejo nzozari wawe azorari wawe kandi bera munyakabiga wabgaje gaje n'undi ko ndabwira Satubi bagende kumushikana agende kushikana uwa wafikishana atenda ushaka na Satubi etameo sasa bako wabiana banamtaka ule mtoto ache kumutesa bamuoe nasha mtia matatuaje paka Satubi arafasara musiga na ibyo mukobwa wa Satubi aririmba mu rusengero ibyo ndabyumva kandi ni ari umutwe wiwe keza gutya ni bodonke nanakabonye kera nkibariya na kesi mukibajya hajya mu gikongo pale vi bo niyo namenye ko barabaririmbyi bo mishengero ebo muri eglise mugabo rero canda ari umugenzi wawe w'umujournaliste yitwa nambari Bekombi B5 Espoir nawe nyine umenga yagendana n'uyo inde akigendana na batiti n'uyo mu aho gato yakanuze ka Benice niyo nabamenye namumenye nuze nya Benice kubarimba muri eglise urera mukuye mu rusenge amushira muri abantu baramucapagura ko ibintu byose mu bihe wose nahe gutyo tatouage o arabonye ngaho ntaza shira amafoto kuri Instagram naonesha je yo nabonye niho ku mugongo gutya musinyo yande inde Benice iwe narayibonye yo ngaho inyuma gusa ariko aratamba ya foto video yi okay none wumva gute wotora none kisuyu wanje nibikunda none gute none mwe mufata abana babandi mukabakinisha mukabacapagura ibyo mubacapagura iyo ni kanya clip urabona uko umukobwa please muri clip apana muri clip wewe ni original baramucapaguye ko ibintu nyine nivyo naje wanje afise tattoo ni FREEMA BOY sho kuvuga mugabo sije sho gushira ko nibikunda we mwashaka gushira ko FREEMA BOY kandi ni kukibaho iyo niyo logo niyo ndaye mushirako okay ndumva yuko ari fresh none mbe ko mutarongora none abandi barana ko barako baragera bo kurongora iya kuoa soda na kupita kukichwa au kujipanga na watu wanaenda watu wa mbele ndio walikunywa bia bengine bili barikosa ivyo ushaka urubanza mugo je na gonzoko uwo ninde yakoze urubanza nko none ntwa matumvi inkuru za je urubanza kwanje ntimwabonye yuko abantu bose we vraiment nabonyemo whisky mugabo narakubise zoom ni za whisky nyine zisanzwe ne sinabonyemo Jack Daniel for doing it twatugiye kubaregwa none n'umjamana oya no urumuntu azwi cyane none bisigura kandi hari inzoga izimbutse wabonye haje
yari kumeze oya bo nama whisky mugabo ntari kumwe n'ama Heineken no ego Heineken mubizigeze kurangana original imwe ndabizi none ndabizi bwira inzoga yizimbutse wabonye ubu na Amstel nayo irazimvye ni 5000 nta ngorane mbwira inzoga nimwe izimbutse wabonye kuri table wanje samugenda kumanza umugani wawe zamumanza kwanza kwipanga ngira rero basi kuraba abantu ba donc nibaza yuko oya uvuze ngo isonda bwatunne ku kino ni mutagira abandi barakora imigambi babonaho none abangine bo kuoa sitaki kujeshishaka kurongora umukobwa ndamushire mu ngorane donc ari umukobwa ushaka kurongora ugasanga wo umwiciye kariyere yiwe gute ya mushaka kariyere gute nka wewe urafise vision umaze gupanga même ko waramutwaye urya mwana nawe tugiye kukuraba urabara nk'uwo wiyemeje hajya tugiye kuraba urya mwana yuko kurasiko wamutwaye afise inzobe kesho tugiye kunana jaune noire yata jaune moya hivi bara tukiwa kutana mtoto abata anakuwa makara atakuwa makara sasa mabidi sasa mwe oya ujya kwanza igatwege twanza tukamurerera iwabo uko natuma marasio imbere kwanza yo kwipanga banza kwanza ukamupangira iwabo kwanza yari haje ukabona TV intermetrize yi jaune isiendi na asififi urabyo ya kaguma kwanza tagasi hama rero ugacumwiyegereza gati Burundi abishoboye reka ndamutore apana bintu byo kurupuka mu runenda mbwe hari akunda gupoesha kama ni wapi namba 5 escotis agenda escotis je ajana nshwa kumbona nturasubirayo je kugira ngo mbone muri bar ariyo yose biragoye ugasanga escotis ugivumbuye iboro ngo naenda kutia mu nyumba sasa nawe pana arabana donc bari mu ishengero abana bakeneye ubuzi nere mu ishengero yaje abanyavya ucuvumbura ugiye kwihana dushaka bajyanye n'abana none nk'umwana agiye kwihana mu rusengero mutifone ko muhuriye mu rusengero egara be nayo saraja mu rusengero none ko twabonye yambaye ikanzu ni contenta cyane uri bari ni ba brigadier satu bin karobera mu muri promuzike natwari kumwe ari karangu nzoga muri promuzike twari ndiri ya pombe ari mu mafungo nswasa Ramadan cheza na karumbi unuko atadira fisi bo ivyo onyi bo ico kintu ryo nashaka kukivuga ko ikintu kuko abakobwa benshi babaririmbyi ukurara abakobwa baririmbyi bafise ibibazo ego abakobwa baririmbyi ari umukobwa umwe yigeze kumbwira ati jewe nakosa ningejua hata nikakuata kwako kubera siko basani benye siko nabakona babibi mwibabe babayistahili abakobwa ugasanga nakwiye kugendana n'undi nkande sanga umukobwa simuraje ko ndakwemera uzududurirako nkande aro abakobwa nyene umukobwa yavuze ati umunige kwa kwako ni mwanamke sone kangalia couple ya Satbi na Bernash yari bereye nibibaberanye uberanye boss kuvuga ngo niko ndadisinga uwibwe ninde uya ni good girl Bernash uwibwe ninde Bernash is good girl is good girl amba Satbi ni bad boy aro bad boy yeah bad boys kumukunda mutoka niko ni bad boy yo Satbi akwiye kurondera umukobwa ameze nkandi donc genre nko muri entertainment wanayoga yashaka kurondera Satbi yashaka kurondera muri entertainment yashaka kugenda n'umukobwa nka baneri nati nka baneri nati donc bajya nyene wenga aba ile njo maguzaki kawaida Satbi ngenda na neri nati yeah Bernash is good girl mwanamke mzuri ikari Bernash ve marito ndege Satbi donc urabona igitonda kubye gutyo kakatika Bernash Satbi urabona naba maîtriser Bernash numye Satbi aragwaye ule no ige Satbi aragwaye mimi ndaga pale ku hospitali ndarenga naona gisi Bernash sana hangaika amuronderera ibyo toka Satbi nako rero kagumaga shutswe wewe uko maserumu akona bakuna shuko bo sio tu Satbi umugore wakoresha umwanya anakoresha ule mwanamke ni mzuri lakini wanawake na yeye ni nani ulisema na bad boy ule twende yani usipambii sasa jo lakini kana mke ni kizuri kia koresha umwanya mimi akakutana na yawe ni haramu ni nani wale basije ba state Snoop Dogg roba yawe wake basubbi bakera akumbana
Sasa ndio mavuda kugeti alingorane ziba tutazibona wanasikia kama wewe ulikuwa na demo kabisa ulitukubalisha atakuwa tunamwona mu entertainment atakuwa kumwona mu vitu vya maposti ulituletea tu vupu make ili inakuwa ni new na baletea mtu kazi. Sasa unasikia sasa piko sawa na mke wenyewe haujui nilimtoa wapi atujui mnaona tu bu tena nyakabiga bo ndio niko daraba bakora kandi urabe presque baririmbye barabya akuko simo internet tubakora mu nyakabiga Bernasi nyakabiga shani queen nyakabiga bande na Karine neli kai havuye ruguru katoke pale karabaye mu nyakabiga kutoka kule mare kama ni gihofi heka imvunja kaje nini natunzugira umwana yambaye sandali akiza kama ibirato bifuza pale master ndio ubona kula wapi bosi nibaje bava ruguru master ndio naone ajavuye master ndio nyene aratsokanye na ndio bosi nibaje bava tunatoka mamura bega masende ni manuka anabiyo masende yamanuka na Primusique ya 2012 masende ya ndameshuka Primusique no ya mama anyara vaka koti ka rouge koti karu aka blanc noir ka blanc noir ndo masende ameshuka Primusique no ya mama nukanye buja aho mupeti vyatana ya sasa none ga FREEMA wewe kandi no muziki urambiyemo umuziki urambiyemo ego vraiment Idris atuko nta show nimwe ndakubonamwo nta n'ivyo weba izi show zanyu byaranse ubiriza izi show zanyu z'umutima mubi muzigumane izo show muguma mutukana rurongoza igihumbi none ushaka bagabo no FREEMA boy ushaka bagwesho atahita ufise iki je narazisohoye kandi n'inzu ndazisohora ndakubwira gato eso indirimbo yanjiguraya meme hit song ngira indirimbo basi wenyene please tuacho ugenda kurimba na mbe uregageze Olege mo de kurimba na Olege ni mupeti yakoze bien agezehi ivyo muramubaza wenyene Olege nibivuga ati no gukorana nawe Petit je nakoranya Petit afise bo yigeze gukora indirimbo ziri za vibe muri December ndasora na Olege indirimbo iri vibe uraya bo kandi rero uravye rero ikindi naco sivyo naso indirimbo ikirato niyo naciye mbona yuko mwebwe turi abantu babisana naso indirimbo ikirato na estanisha ndayo indirimbo kujya nawo baza umusheri wawe watwaye ejo arakubijya indirimbo cyarico nikirato cyawe niba yandiswe bien indirimbo nawo shiri indirimbo zasose mu imisi ugasha tukazana nikirato imaze imyaka 3 bazokubwira yuko atandirimbo n'imirimo twakoze intwageje gukora indirimbo none biva kuki kugira ubuzi neza ati nashizemo muko naro mubaya ngoya nani naye ari nani kuri story umengo namba story yande sime nabonye moni ya frère namba yande sibike sinzi nawe akaboro karakora kararengana akaboro kavuga yuko atabaririmbye imwe murakora indirimbo mukaneglija promotion merci nivyo bari linda ndakubwire promotion turayikora Idris mva ndakubwira atandukanye ubu mu Burundi twari ubu mu Burundi dusigaye twishiramo ibintu bidutwara biturusha ingufu haje ibintu mu management ngira management ngari mu Burundi atari irimo akuna nani zimo nazi gusigurira aro bantu boy namuze iyo ni studio bo aro namuze iteka I guess management ni gang nta management nimya mbaza kubikira kizo management umviriza none jewe sindimi niba abandi baza bararoga abantu management igizwe n'ibintu byinshi mbiri mu avoka wayiteka nawenze ujeje marketing muri iteka nawenze manager wayiteka ndamuzi yitwa si Eric ego si manager wayiteka ni manager wa D1 ego hari undi urabona inyuma ya D1 rero management uvuze ikintu cyitwa management ni ibintu birefu sana donc muri bantu ni entreprise ni studio akona studio uno musa barafata studio bakayita management reka ndakubwire rero management bifise abajeje marketing abajeje umuziki wacu ngaho arigabuye please aro utayobose amipro utayobose uyu sema vumba novuma utayobose Runtown DJ utegeza kwishika amipro akora ivyunguka boy ni wow amipro akora ivyunguka sema vumba akora ivyunguka ne ushaka hapana urondera amahera irinda gatoyi amahera tunawapatia pesa mtu wewe ushaka pana pesa wewe subiri amipro amaze kumwa amahera wewe sitaki kunichonganisha nao watu ushaka nipa hela niziseme
Siyenda kubironderera kugira ndagukumbuye. Arindira basi umwumbu. Abazurindira. Uno musi nabwiye ngo bati Bobo Jeffrey ndamukumbuye kumuyagisha. Arindira. Kumumereza mikro ndamukuye namukumbuka juu. Baba subiri kwanza. Mwacha kudutia asira. Niyo mpamvu kandi rero jewe. Masubira kumva umuntu ko ravuga ngo Lolilo akwari imbindi ishozi igihumbi. None sivyo. Tuzoshwana. Na bidondo yarazikubije. Zijya ni shavu. Shavu gi. Mona ama concert abangaye Bujumbura kuri centre. Murondera bene wanyu. Please. Bene wacu bayi. Bande. Mukagira zijya amasho. Mukazitegurira. None gutegura sho tuziteguriye muca muziponda. Tuziponda. Reka ndamushimire tusengera plaza. Tusana wapatiaga madige tuse. Respect kandi ari tuheshimisha. Ya amatwa nsumira abafana batubwira atuheshimisha. Kandi Gera Plaza respect. Bajya niho bazi rero. Gera Plaza bazi muziki dukora. Ubiri ndakubwiye ikintu kimwe. Mwebwe muvuga yuko ngo amasho ngo yahereza babandi nyene sikuvutse. Gera Plaza si hari. Ngiye sho maze gutegura muri Gera Plaza babo. Sho maze gutegura muri Gera Plaza. Bo tuitegura gute mutwanga. Nishaka gukora je nayo nokora. Ngiye ashora ategura ku mutwenzi. Si umuntu pote sikwetu. Subiri usinibebe hivyo. Usinibebe hivyo. Usinibebe hivyo. Unataka nikubebe yai. Usinibebe hivyo. Wewe niambie wewe kama Simbizi. Niambie Musanusha pandisha kutokea kwa mikono yako. Mimi ni wengi sana. Nabushobora kumenya. Okay. Hivyo reka tureke kubavugira ngaha misi kera ndakubwiye kera je sinyakuca kazi. Landry Mugisha. Uraza barinzi yadugije. I know ndakubwiye ati. Ivyo ni Jivyo nkora kazi. Jewe sindiko ndaduza abasani. Je ndiko ndaduza umuziki w'Urundi. Umuziki w'Urundi. Jewe umviriza. Ndakubire gatoya. Mimi na mandana bibwira n'abandi bantu bose. Mimi akazi ndiko ndakora. Ndagakorera bien FREEMA bisigure tumve bidu. Ndiko ndaduza umuziki w'Urundi. Uduza gute? Mukora ivyunguka. Nindata none kuva ntanguye kuduza. Saba abasani batangiye kugira agaciro. Uno musi umuririmbyi yarasora indirimbo akansanga imboga ati Simbizi. Kakaye. F10. F10. Siniko naonge. Ibihumbi 10. Ego kweli. Ego kweli. 10,000. Nimwe umusani basa yasohora yabuza abwe ati ngiri niraki. Fanya kazi. Uzona mvuge basi na rimwe. Mukiganiro canke indirimbo yanje uzoyirekire ngane usiyipone akini mwesabi enda kwereka bo muharure uramaze kubona usavira ubiriza muharure baza wumve we nije sigira kintu savye aho bawibwirije c'est-à-dire quoi windirimbo yashaka kubirikira arengana acashira mu kuguru gutya nkayizibiri gakiva muri tele mugabo watanze ikori rya Kaisari turarikiga muri kare uramaze kubona ivyashara vya fraude ingene vyinjira bigeze ku mupaka bwatoya muri ko yarishe ntibikene ko tunamenya mureke bakenjore nyimbo ine mina ingiza fraude bake urengiza kama fraude na ingiza bake zile maso qualité unatia fraude pita ama qualité pita ingia ufise qualité yo udatanze ingia hapana ama fraude mambo bayazibira kubera ibintu bimeze bon babifise quality gusumba ibiri local oya no urumva umaze kwinjiza fraude tuvugisha ukuri bana baba bazi ati iki gitenge cinjenga kitakuwa kina elimine zetu acha tukikloki kisingi hivyo kisibiko bo sawa rero ujya muntu rero bavuga ati ikora kitu kikari ni wale yuko kirarengana kaka usikipondagi wasifagi nini ehara kaka ndi ukikora blessing wow chashira kwinoka ngata nanje wenda guheza gi none kitwara je umuzigo undiko so umusanumwe nisikilize kaka umuzigo ndiko so umusanumwe je umuzigo ndiko fata umuziki wose w'Uburundi sigura ibisigura none ego no musi mbigira umuririmbyi umwe amaze kugura imodoka amafaranga kwiye mu muziki ataraye kuri video call tuve muri video utari kuri video call apart video call urabona nyereka nivyo nakwabonye ngo na numwe ninde akuonaga hizo nani huyo ni nani huyo siyui nimeona sasa oso jenda hapa mimi zinapita tu makeze ni fraud video call zeli fraud zinapita bo era unaenda usiku mzima amenge hiyo foto nigeze kuibona unapita unafukura kigire unasikia na kidogo gari hiyo sio chama dili gani imiziki tuja muri studio imwe nta show afisi ntaki mimi nashangaa hauna show
unapata pesa ya essence. Unapata ya essence me gari unatembeza. Kandi bacha badusukako n'amazi kawaida. Urabyo? Rero je ndiko ndapambana kugira mbone umusani wa mbere araguza imodoka biciye mu muziki. Urabyo? Urabivuga bro? Bobo baranse kubikora. Sibyo? Yeah. Base kubikora nje ndavyikorera. Wow. Urabivuga boss? Kugira utahure je umuzigo ndiko. Juno muzi ndatunzwe na entertainment. Ndabizi. Nta musi numwe nifitiye umukoro. Aravuga ati ngijambabura. Me nta yamamwe barabara imisi yose. Yegari yako. Yegari yangu inatembea kila siku. Shagani beba. Kandi umaze kunwara gari. Kandi ama lift. Nagwa lift. Yego. Kera ariko. Bose kera tuvuye ku mushikiranganje. Tuvuye kwa ministre voilà. Ora igumitambuka. Ntiva mwibarabara. Marake igitorona kigura. Wowe nawe yakure amahera kumwe. Muri entertainment none abandi bararemvye. Yesu undaje neza ubona sa n'uremvye. Wera ediso mara yari. Oya. No ediso kumbani ediso yari kwa ni muzapa. Okay niso ego. Ediso umwanya mwinshi nani. Jot Ivy. Ega numubona none umusoma gute. Makina fina ukitoka hapo nenda wapi? Sheri nyereka. Njo maisha. Mwe muko musheri nyereka sa ndo muziki ndakubatse. Uno muziki. Kugira uzogure akarato gashasha, ugure itriko nshasha. Bakuvuze ati nyereka. Urabivuga boss? Nagutahuye. Muri ico gihe rero je biragoye yuko nshobora gufata umuririmbyi umwe. Aboze kandi. Nivyo nabambwira n'abantu hari ama TV online menshi ya propose ngo ama TV yabo aba ari nkorera ibiganiro gusa. Urabyumva? Sadi ngumye kuri TV imwe ucume kumva ama content mindra crave. Ibivuge bujumbura simindra na bireta. Jewe mu jama yara telefone yambwiye ati bro ikintu cyihutirwa ubunyene Lolilo afise show y'igihumbi. Si cyaha. Umviriza. Ubwo nyene ndavuga ati mpereze yo cover. Ndayishira kuri Facebook yanjye canandika ati aha tuzoduka. Shakubaze Bob. Nije muntu wa mbere na postinze show ya Lolilo. Yo kwanda izi. Nuko kuri kimutashize kujya 2000 yo hasi basi mu support. Oya. Ijya ari VIP. Niyandike ati ni 2000 rero. 2000 ni VIP. Ni entre kwinjira n'igihumbi VIP ni bibiri. Je narabwiye jewe n'abandi tuzogira iki. Izo ndazeruka kwa bidondo. Ndazeruka kwa bidondo. Nga attention aho bitandukanye na bidondo niyo yazitegurira. Ijya niyo bamutandukanya show egasi ni ariko na Instagram. Show ijya show razoririmba mu gihumbi. Si show ya Lolilo ni show ya Lolilo. Mugabo yahamagawe. Rero wahamagawe waguhamagaye afise uburenganzira bwo gushira ku giciro ashaka. Avuga ati mwinjira kwa gusa wewe umwexige amafaranga ashira ko maybe ni wazame. Iga official Lolilo yayipostinze kweli. Cyewe sinzi umuntu ayimpaye niyo yayikuye. Niwe. No. Ya bonda bizi ko atayipostinze arakunda kugushinga mu bantu. Bobo umuntu mumbwirira afuma nsanga ngaha. So, ijya afishe ya midbar. Nukuri umuntu yagutumiye, sivyo? Wowe ntumwexija, urumva? Ntumwexija amafaranga ashirako. Urabyumva? Yego. Jewe Freema, dufate wewe urafise igiciro cyawe uririmbira ko show. Yego. Nayaguhaye. Uraza kuneka ngo nzoshira kurari. Utazi impamvu nagutumiye. Mugabo rero je ngo nawe usanga nko nagutumiye nkeneye kugira plan kugira ushitse cyenda gucomora nk'amafigo. Nakuambia bana wewe. Bo mugabo jewe affiche de controller. Ndashobora gupanga plan. Ubiriza we nta draw office yo controller affiche yiwanje kuko kandi uramanda iposti ko wandisha. Brarudi. Sivyo? Brarudi. Brarudi yaratumye ko umuririmbyi yamaze gutuma ko aho narindi. Apana Diamond dugera kuri Kidumu. Chameleone. Kidumu yaramutumye ko Chameleone. Voilà yaramutumye Chameleone muri 2014. Kwinjira yari igihumbi. Apana 2014. Kwinjira yari igihumbi. VIP 5000. Yego. Kwa byo aho muri 2014. Sawa. Mu 2019 Primusiki aho narindimo. Kwinjira byari bitanu. Mugabo iyo 5000 wanyamwo ibihumbi bine byari yakonsome agasigara igihumbi kuko kwinjira yashari igihumbi.
VIP ari 50000 urabyumvaga bro yego abasho menshi usanga kwinjira ugasanga igiciro bashizeko uragikonsoma bacha bagureza amabon basa kunyira n'igihumbi urabyumva rero ivyo bintu nizo tubikontako cyane kuko umuntu aba yagutumiye abafise gahunda ziwe iyo abasho ari LOLILO wenyine yayiteguriye ugatwekiye atwari kumublaming adoga LOLILO akina we show ya ashaka gutegura show y'igihumbi me ushaka gusanga nk'umwandize ndayizeye kandi hajya rero ugenda yizeye akenugira promo no yakaba y'ihoteli no ugenda yizeye hajya rero yoca kumukuvo nayo nyerera mu sultana postinga nakurisha kandi nayo yarabimusaba d'abord jingene yashikiriye ntavyo nzi je n'umuntu yahindunga iki urabyo iyo show jewe izo show zigimdazuka maremu general agiyari marazi kwita wabasigaye w'abantu kera bwa marazi kubita nayo ko ancien sasa bo amasoja hero turazikora show zigihumbi kera none mukubise show y'igihumbi uramva mwumva rero gushika no bacari mu gihumbi urumva show kubise show y'igihumbi ziraru abantu iyi show y'igihumbi iragomba gukubita subwa mbere azikubita subwa mbere muri igihe cyagiye Bruce Melody aza Bruce Melody yaje rafise show VIP ari 5000 antari bitatu ebi aho byo fumu 3000 ya 3000 rero nabeganya 3000 na Amstel ayuzi 3000 ni ivi Amstel nafuka kama ni ku 5000 3000 none aba Fabio Vinzi bazikora ziga show za 2000 comme udakoma induru ku show za 2000 show za 2000 bazikorera Fabio Vinafise show ya 2000 kwinjira ambari aho ubunyene mu rugombo nambari mu cibitoki 2000 bo ubu usatubya amashow akora 2000 kwinjira satubaya show yonoke siri satubya ari komeje boreka rero ndakwereke amashow rero abaririnzi bose VIP abari 5000 2000 kwinjira badugije cyane ni 3000 mugabo urazi aho biva muri contrat y'aba boss ego wacha baraba ati tumoya umurimbyi adusavye menshi tuyagaruza gute none urumva neza yuko none bari 2000 ari abantu ba 3000 namwe uburonka abantu 3000 bigana bo nk'abantu 3000 ufise 6000 ari 2000 no numva none 6000 umusana bamuhembya ngaha pigwa zako tu ngapi sasa pigwa ivyo iyo ni siri ya kazi usingi uko ma 200000 bayo utatara bagara piga masho ya 200000 ari umurimbyi wa 200000 none gicha Bruce Melody ba diwane bangana bako 3300 akaperform yari inde abatumyeko Bruce Melody Yuda uwateguye show na wenzo yari yiteguye ya show kiyagiye Bruce Melody amufunga sio Yuda piga turasamba bari bakaperform kwa John Yuda Yuda ninde munani muyahudi DJ Paul siyasema DJ Paul neza Paul sio Paul mimi nimesema muyahudi sio muyahudi akabarwe muyahudi Paul ahemba neza nta muntu ngahemba nonelanye na Paul biko muyahudi ungine wapi otonge ule anaimba mzuri na biyo ahemba neza yego hao jueje aja kupatia dili hapa tutapataga tatizo kwa wapi tapata siku gani bivi kula saa sasa tatizo hivi ushakuwa na 50 combien mimi niko na 50 hivi unafika miaka ngapi vitu mimi nakumbuka twakoranye emission muri 2019 ulikuwa na 45 mu 2019 ça fait 5 ans j'ai 50 mbona unafanya jibili unaona wewe tutafanya jibili subiri kwanza wewe uko na tatizo sana njoo nakwambia kama sitaki kufanya kipindi na wewe bo alumurega nabona bien film atamba inuze inhofe bo mi luke yangu mkicho kona buhanzi kiliko yangu mkicho na kutoa nywele ya na kona buhanzi no nilishi na nywele sana look yangu hivi jasho naona mimi ni mtu napenda toka jasho sana niko na afya si bien ya niko fresh bo we muba journaliste bengi benye balifanya kazi mingi sana piko we kivodo bo naomba kusamwa mukumilie inde bo akini hii game wewe usijifanye kama unapoteza watu nishapoteza nani mko mnapoteza wasanii bapo wengi mshawapoteza oya umenda kukizuka kani mumenye yuko hip hop uno mwaka umusana dafisa mahera dafisi vyungu unapana mahera dafisi vyunguka nabari kubura kubera none
abari kubura wowe ushaka kwirukana umurini vy'ingande ntazocaye azocaye muri ijambo ry'Imana iravuga ati nuwabiki azokwakwa n'ivyo yigira ndakubwire no abaririmbyi bari turi muri vya bihe vyanditswe yuko wavyinshi azokongerezwa uwabike apana urazi ikintu kiko kirabica mwebwe zile dolari zawe bayimbaji bayinje sasa njoba ubu rero abarimvyi bo hanze abakina soniva barakora natoa nyimbo natoa mafisha ko sonamona Adamu pale Adamu sabire ile afisha mimi siwahi kuiona mimi ushaisikia siwahi au yaga wahi mimi ushaisikia kama ushaisikia sasa hiyo ndio mko mna pharmacy na mimi kesho ndakuwa na mama afisha nitie pale utakuwa na hizo hela za kutea afisha pale wewe jua nini acha vitu sasa subiri jua ndio ngine afisha kuimanika kama mimi ni zilenga 10 unaweza kutoa 10 milioni juu bandika afisha moja 10 milioni 10 milioni tutazitoaka acha hiyo juu bandike tu afisha ya kuone kama na umetoa nyimbo out now bien free wewe unani kwa kundi ajewe ndakupostingire ndakupartage na abanje utapata franga ya kubandika afisha sasa jua ni mpaka nikulipe si ndomba ma influencer ikasindo ba promote sasa hivi mimi ndasema ndamia maiti yako nilipe nikikufa sasa hivi ushaona maiti imekosa kuizika hicho maiti yangu kibakia hapa itaoza itanukia watu ivyo nizo tuma rero mubo umviriza nta muntu mubigeze babura umuhamba abiwagi mugabo gusikira umuhamba na komine nataka sanduke na kutia papa na kimano cyo kubwira my bro ikintu kimano cyo kubwira my bro tout simplement ntimufate nabi afere ivyunguka namwe birabafasha uno munsi ikibazo nkumu ndakubajije ikibazo kimwe nega bien film uno munsi ukora blaming LOLILO ngo yakoze show y'igihumbi none washaka kore show yangahe kuki washaka kore show yangahe kubera iki borabona uvuze umuziki Burundi uvuze LOLILO none umuziki Burundi ugeze ku giciro kingana gute mbwira ndakeneye kumenya ingene umbwira ama income ingene umuririmbyi Jean ibiciro ingene ushobora kubishinga iyo igitoro kiduze leta irashinga ibiciro by'amabisi ukamenya ati uyu igitoro kwera kimeze uko bisi bigenduka none uravye aho muziki wori muri Amika Demizisi je ndimo ujeje iki mana yanje ni karata ndayifise waza ngo sindimo okay nyereka ivyo ubu nta bya bindi bya kera ni karata yanje ngiyi apana bya ngiyi karata genda nonga influencer biranditseko bo mbizo ngi ikarata ngiye muri Amerika apana ya zamani ngo ngi hapana bo toto tusigia member wowe ufise ya member je mfise ya bright shasha turayifise iyi shasha nginga yasinye ko na bright Olivier Ndayishimiye okay vana kugira rero Amika Demizisi uwo shaka kumbwira bakotegura iki ivyo si ngomba Amika hapana no ben FREEMA akini wa muziki wengine kwenye sikilize ndugu yangu Amika yake mwebwe baririmbyi namana impamvu zanyu eske Amika ni kuri ira studio oya none gute uza gwarura no Amika kandi ategura iri hajya kubwa Amika iko pale mujina y'abatuga nisikilize kizombe ndikimo iri hajya kubera Amika ni shira hamwe riri hajya kubera abanywanyi bacyo ni shira hamwe unapana cotisation basha bakitomba tutakata kuzito wewe unangoja bakulombe mimi napana cotisation huko nalisha umwaka wose nshaka cotisation ngapi sio tafranga mingi mwe mnashindwa kulipa 27,000 ya cotisation yana mimi naweza kazitoa mara 5 sawa sasa reka ndakubwiye rero mwebwe baririmbyi mufise ingwane mwamana impamvu amakosa yanyu mugomba kurondera mu vyegekako turashimwe bayimbaje tu uno munsi umuntu wese ananiwe arondera uwatako ngurumva ngo bintu ngo byanse ngo no nta mpamvu nimwe yo kunanirwa nakubwira gatoya tureke kwamana impamvu zo kunanirwa Amikari shawahi kutegurana waenda kubera mimi ko nakuriza uko aritea Amikari sasa sinjo wewe ushuko mu Amikari sawa mimi je nifata ingingo zo gukora ibintu tuzokumva ngo amatora ngo tuje gutora president ndakubajije ati ese uri kurandaba niri shati nambaye kandi wanaje kimono muswere wambaye iyo gunira easy polo Sikiani kwambia mimi una shati za polo kama 10. Sawa sindavya. Sasa nikivala hizo unakutana kila mtu anazivaa. Hii ni shati mtu anaivala na ngora. Hizo ni shati za kawaida. Na ngora shati ya kawaida. Usikangu songi na polo. Sawa ni shati ya kawaida. Ariko nayiguze mafaranga ntaboboteje. Nta telefone ngo ncoreye. Ni wawe. Urabyo? Ego. Ubu nyene tuvugana. 26 life. Urayi 26 life.
uramuzi Jules 26 live yego yamaze kumpereza amahera yo kuja muri studio Jules ndamuzi nje kuririmba indirimbo ndamu challenginga Satubi kubera Satubi ya challenginze mu ndirimbo ye yego kandi sha ivyo urabitahura ibyo narabyumvise Jules ni kandi irya ndirimbo rero ahantu nayumvise yamaya mahera umviriza simbizi wota uri mamazi sivyo c'est-à-dire quoi mimi naramaze ndaza agaciro icari cyo entertainment igihe ozira koze Ozio bategura biga ibintu vya all this gold no biga by'imiziki bategura bakera Pacific aragenda baranka ko yinjira ngo mpakarishi Pacific yaciye andiha amafaranga kugira ndamuvugire sivyo igihe Dramati yari mu bibazo ntumba no rapera nga bamwe ibindirimbo bafashe indirimbo yo barayipostinga twahaze ivyunguka kugira ndamufasha urugamba naho yina cyagenda ari yahura akazi ke nyara kica makari ari imbira ikinogo ari hamba wenyene kandi yarafise inguvu zikwiye zo kumugwanira urabisikia izo nguvu rero jewe icondi narakimenye nkacishuriza amafaranga kubiciro byanje nyene nishingiye mugabo mbonye aho entertainment igeze kuri aya mafaranga ntosaba umuntu kubera nzi neza ati nawe nayo binjitse naye ndakeneye kumenya rero wewe uriko uravuga ati Lolilo akora show y'igihumbi umuziki w'u Burundi wo kuwuzi tudahendanye ugeze ku giciro cyangaye kwinjira uvuga ati igiciro cyangaye tusifanye hypocrisie tuvugisha ukuri umuziki w'u Burundi igasho mwabeshe gaga ruguru worisha ngaha kumujya aririmbira intebe biraheze ruguru waririmbira ngaha ibujumbura worisha ruguru worisha ngaha ibujumbura worisha ngaha bondi baza yuko ruguru no kwanza neza ruguru kuri centre kuri centre ko ugagira kuri centre worisha ngaha hariya muri nyina worisha ngaha ibujumbura muri centre ville worisha ngaha mu masite worisha ngaha tumenye ibiciro ugiye muri centre Gitega ajya ko ku ngoma ya ku ngoma ajya anyimi 10000 5000 3000 iyo ni biciro bya show 10000 5000 3000 sawa ugere igiheta ugiye ari nyene igiheta munsi yari igiheta ari ya muri nyina nyene ndabizi ari ya kwibubu kwa sako ariya ishonenge agapi ni 2000 urumva 2000 3000 mu Rwanda 5000 ukayikira VIP me mugabo kwiga VIP ya 5000 tutabeshanyira mu bitoki noronga abantu baza kuri binjira pa place VIP ya 5000 n'abantu horonga urabizi 2000 ebano 2000 bare rero ni ave mu bitoki ntajya kwanda yize boringira basi dufate nko kwanda tuje kwanda yize n'amata hajya rurazokorera ari igitega kwanda yize bo donc niriya mu misozi muri hariya nyene mu misozi hajya n'igihumbi hamwe basana groupe kugira nta groupe anonsore n'igihumbi kuko abantu bashaka kwinjira muri yashoni bajya bafyatura amatafa nibajya bakorera barima bakorera ku munsi igihumbi bakoreye musi bariko bararima ko bitisu bashaka ziga show zabajya bigihumbi zitangura saa 8 zigahera saa 6 y'ijoro canke bakabandanya sivyo umaze kurisha igihumbi 5 sauta atacha kitu dafise 5 injira 5 sauta atacha kitu yo show rero niyo mpamvu rero ego atacha kitu auturaje ruguru ego ibujumbura murabeshanya ndagwe gatoyi gaga buri mwambia ati show ya umunsi mukuru wa mama yagize show gaga blue iyo show kuri Van Beach umenga mwashizamo Iraki zishika zingahe muharura yuko ari abantu baza kuraba show sibajya bimiduga gusa nabantu bifatira n'utubisi bisoje kuri Van Beach none amashow zajya amashow zariya ku Musenyi canke ni zakera yego canke sinzi ko ari zakera abantu ni bafata amabisi saga plage no izo zose zifisa ama niveau mugabo erega nani bien FREEMA buri muri mvyo wese aramenya fan base yiwe hari muri mvyo ari umufana ashobora kuba mugari ikintu cyambabaje nunciremo mugari atogusanga kuri Van ego nunciremo Big Fizz yarateguye show yiwe nga festival de dependance mu Gisagara
kabuki igiciro kandi cyari kya kawaida 3000 promo banegije promotion no si promotion fizo wenyene igiya show yari izwi kandi barabizi ko imisi yose kaka umena kubwira imeze mugabo byafuye kuki gende umuhinga wa promotion turamenya ari ndira ico kintu cyo shaka menya gende umuhinga wa promotion none lolilo rero namba yo bayatinye bijya biciro jewe ndi umuhinga wa promotion ego umuhinga wa promotion ryabaye kuki ikosa ikintu umurundi arashobora kuba akizi mugabo akacirengagiza kandi akizi twese cyo kwa batu uzobirabe neza bana nk'ubu ryari sini ntwabonye ko amafoto yanje aguma sirikira yego n'abantu ntazi barashyize ku mastatiye sibayo urabyo mugabo ngabo urarengana ngaka bakigira ko batakuzi yandabizi virabitsi ukore ku mundi ameze rero ndamuzi yego niwe mugabo akapitawusha urazire kugira ugira inguvu kugira ufike ku ndo arakuzi mpaka asema mwemeze ni wamukubise ingumi yayumvise promotion ayumvise ata imo icyo nico kiba gikenewe rero muri show turabizi Fizo rafise festival Rwanda byavuye kuki mbaka akosa nakunyene ndakubwira kandi yazanye umuyoro urumva uragira gutya mwe hari ukavuga ubuze kime ku boost kuko kugira show kandi akubwire ibintu bihari umenye yuko urabizi yuko utubereye mu bukene uno munsi regide atufanye kazi ibitano imagine iyi hari tuba turi mu situation y'umuntu yikubita iki utegeza gusavinga amahera uravuga bro utegeza kurema impamvu ituma ego Fizo ndamwemera none wewe ingwana barimvye bacha segata mini Fizo ngabyo sina shida ya fulani ngabyo muri ico gihe rero bizoguma abantu baza ati Fizo arafise show mugabo arabandi bamesha kwa afise show anakulazimisha uzoje ati wanagusanga aho uri mugabo rero kavuga ati itariki 20 nizi Fizo afise show reka saving amafaranga ya déplacement kuva mukanyosha gushika muri ville amafaranga nganuko arere tour ni franga hizi izo ziri apara kurumva yasho vyose abantu menshi navyo baharura kuva muri ville gushika cyangwa ate office urapanga igenge muzoja bana kaka Fizo afise show muri town cyangwa bien film afise show muri town reka twe turabika amahera zogende kumuraba urabivuga bro ivyo rero simba akosa kazi ka bien film ni kazi ya wengine mtu wosa ndo sibamesha tuko tuna plan hivyo uravyoma tukakwibuza una save au savinze déplacement il faut saving amafaranga yo kugura itike namaga bro yego muri ivyo gihe nturabona abantu bamesha ari gihe tuko turakora kazi bara ngo matike yose yaheze kandi nabonye na tradition twaronse abantu kuri arende twe twakoze akazi nena munayirige twekora akazi basigaye barangi umwari ngo sinaje ko yariko ndategura mu rubanza atuna unafa urari inzo kurano n'umurizo etote nshobora kubura abantu urabyo ivyo ringene bigenda urateguza abantu bagasavinga amafaranga kugira bazoze a saving déplacement umbwire yuko ucumbwire umuririmbyi ngaha kugatwe kiwe ivyo bikora umbwire umuririmbyi yotuma umuntu abika amahera kuja kumuraba abike amera yo kwinjira abika amafaranga azosorora indani niyo mpamvu wavuze ko ata management yari nibindi ko ndakubwiye nta management yari urumva izo plan zose ace abika n'amafaranga nk'ubabonye nka demo keza avuga ati agacika swaje abangene bamesha mnenda yamuge nenda kuburura akina bisigura fresh je mama ndakubwiye nta no management ko ivyo byose ni mitwe utera bo rero wewe ingwane mwe mufise mini bien frima abantu bazoza ugacha bibagi urumva ayo mahera yose ategeza kubika tenga nimepiga show watu kibao akwesi bana unamsani bari mwitenga n'imodoka biruka inyuma reka tenga giga nigisagara ega no mwitenga aga tenga nigisagara tenga aga shano grafishe ati tuzobazanira imodoka Madia turi ma fiche tu unaripisha rale bazoiza kwira bazogutuka bwigani hapana tenga hajya uwo yari ani modoka bamushinga amateka baraciuka inyuma y'imodoka bajya zo umushinga ishira hamwe kandi ziri ari uwo mushinga amateka tashi uzobona abana bwara mwiruka inyuma modoka pare rozo twita gari tuna parking tu parvire unaripisha reje bayangari Ngeskwero mumbiza ati ngo numusana nakanyosha 2000 kuingia na njo sasa hapana tenga kanyosha kanyosha mugiswa yari akwasore
Injira abantu banga no 2000 injira abantu sengani ni franga 50000 100000 akamiri show kupiga show ingize 100000 bien free mais je tuna kama nani hapana 100000 kwanza hii mama hata malipo yangu amna malipo yangu yani hiyo ni déplacement na genge yangu mugabo rero nk'abajya bafise ububari urashobora guharura ati inje 100000 ku mujyango mugasanga abantu ba 100000 bavuye bakonsomye amga kinozo kanambia kama bato shwa rero hajya ni kuvuga rero lolilo ahantu nzi 5 hata kitu mugabe chonzi sinibaza ko abantu binjira abantu ba 100000 baripa 1000 bare ashobora kugura inzoga bakabuza atapi chupara je merukari concert twakoze na Mr Champagne kuri downtown via iga itu aba boss siba kungomani bakono bon no mviriza egabaje ashobora mviriza Mr Champagne cyo yakoze ya donc we yagwa ama invitation yego akagwa invitation ati jewe akakuri amara yiwa ati je shaka rero nawe nyene urondera amafaranga kandi bivuye kuri yo muri invitation yawe ni concert VIP hariho na mukafizo yo baba daboje bose bari haje donc bisigura iyo invitation ndayimureje bobo ni arafisi iki ahantu yicara n'ivyo anywa sivyo donc ndayimuha ni presence kunyishura zonishura jewe ndakwereke ikintu kiryoshe lolilo rero nabo baramenya gutegura concert ndakwereke impanuro no guha wana nufate nkubu ibyo nkunda kubibona baba kuri Zion wiyemera uragenda ugatanga miliyoni namba 10 ndetse entre 10 ou bien 15 millions urabona muri ico gihe ibinyobwa bacabishira bo kuri prix normal urabisikia soda kama ni ifana 6500 wewe unayigurisha 5000 10000 hizo zote ni za kwako hizo kuna bisikia mugikoni namba iraguni ki accompagner kama ni 14000 ndio afwa na tia ukipiga ku 50000 ni byako isako kunda kumvisha ingene isho urashaka gukora show rero ugasanga winjije abantu 5 ng'abantu 500 bakonsoma miliyoni cyane zinyungu mbiwe iwe sasa ndo masize nyamujuwagi unazikora sawa umva benshi ngaha turaba nko kumujyango 50 cent yarigeze kugura matike yose ya mingo nambari ya kenywe ya jarul bari nko kuri mabifu na bidondo kashitegura show downtown ngati asotsa matike ngako sibi byacu aho wasoka matike anazirangwa zote aimbie biti anaimbia biti unaona ameimbia biti naye ashaingiza shaka naimba biti sandoma sasa vitu ya mashow usoguna mna blame moyo rero yarimbiye igihumba rimbya okay inyungu ziba ziri nyuma yavyo no kubisigiye neza umba inyungu zinakuwa nyuma ni mingi sana hauzo kazonesha na macho mesi sisi twebwe duke tuza tujajinga ivyo tubonesha amaso ndoma sa game yetu ni byagoye kugira ifike mbali tutungarika ari ibintu byinshi tutarame tutariga mugaki ariko ni cyambabaje kingorongoro ya South Africa yalikuwa South Africa yalikuwa naimba mwana ni musaro ya mtu unakuwa mikono juu musaro ya mtu hivi ni kwa hapa kwa bobo hapa ni kwa mikono juu wanao ngachuvyimba ngo ulipiga show sasa ikikomeza ko yari musaro yo muntu niboneka bo yagize fo kupostingia show kaka ko yatanguye na Burundi bwacu sasa wewe unaingia fasi kandi yana presence igihugu turi banga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 urakana drapo 11 12 ningani nje ni drapo aho chetu abisho twuzura none niko ndabiriya oya mugabo sinabonye uposting zige na fusion haya fusion sinabonye uposting nze nisho hiyo pia biga ibintu birachafuza no musanisi zinga post bitu ya vile ko yabipost oya biga sinshobora jewe hari umunsi urabona uko bivu woko epoka misko hypocrite bro siwezi mugabo rero ndiko ndakubwira mugabo abaririmbyi bagiye mu Rwanda bagenzi bamwe bahi nyama babaye inyama nabo isarimbia nyama bakachomea nyama choma nyimbiwa ya mbwa mibali mibaye izo babahembe
biga mugabo menga barabivuze ko ikintu none ingorongoro ngo apostinze show kingorongoro rabazwe nuko ijya show bijya bintu yarabivuze ko ata ni mabum bigenda gito ni boom bo ariko zugire bya mabum boom biga bajya cyane oya haba show geze spectacle boom yacaba boom misite ojeje gukora show nenda kwimba mu kitchen party eti ngo nawe ukora show hari nabandi basani bazatumira bo nk'aba type bageze bagendaza sandu biri bamutumiye kama ni kwa ni mariage ya nani Dubai barakuinvite fungo gukona show hanundi nabonye yagiye muri Australia mu mariage man iyo ma invitation zinakuwaga ivyo rero n'ucugomba uko niko itangaza makuru ryacu ribesha abantu riroga baranga gushira ukuri je ubu ndagusiguriye ibya show ya Lolilo ego mimi kwangu ni ziranje no bikora nkunda shaka kuvuga ati nkeneye kugurura akamo TV arungeneye kwishira ku mugaragaro tugacushira mimi nakupiga live kuingia even mizobera hasha tuzokwinjira par invitation cyangwa uzoriha igihombe ugera cyangwa kubuntu binakwaga bivana n'inyungu zoyateguye ivyo bintu nasikia bien film kandi mwebwe ifo ko umenya kuba muri ivyo bintu kubera wewe niba muje nkorera ivyunguka jewe mu boss ndamubwiye ati je kano kazi ndakorera amafaranga ye urabona umubosi ni wabazi inyungu ziwe je singene kumenya inyungu z'umubosi impamvu je yandondeye simanye kumenya impamvu za business ziwe bo donc ni kuvuga none nk'ubu dufate nk'ubu usanga ari nk'umutego nagwa example ko nko dufate nk'ubu mu type yaraperereje aramenye dufate nk'ubu araperebereza dufate nk'ubu par exemple umutype yaraperereje arasanga umuntu aronde amazi imyaka arondeza n'umufana wa Lolilo par exemple yeah fate nkonda yizeye ugasanga n'umubosi atanazwi mugafite target yo gufata umufana wa Lolilo azineza yuko aba muri aho gashi yagiye kwibinda muri aho gashi azineza mumvise ko razoza nga ategeza kuzoba ari nga ugasanga umutipe mukubise nka ku nk'imiliyoni amajana urumva ko lo tipe aba yibereye mu nyungu ziwe lo tipe aje show Lolilo bakamukubita nambari akaza gupiga show kugira wa muntu amukwege wa muntu aje ya mandada mene chaki banabeba sidiri naishi ovuze neza kila mtu iko na plan umva wewe ntuze kunjire ma vision y'umuntu no kubera gusa wewe ni wowe ipostinze niyo mpamvu ndakubwira ati genzo ipostinze uvuga ati nzoge tuzoshikayo ante nibizo kwibanire na show za 2000 muzagurikire rero zigira show za bibiri we bagukwirije wewe ukora ivyunguka gusa ntute agace okay nani uyu daju mpamwe miliyoni majana 9 ni daju miliyari ama dépenses urabyo nama dépenses ibirapita byo birarengana ubwiye muri ibyo abere bamuhaye we gusa projet ibirenza biri mu mafaranga menshi tunaharura urabyo bari mpiga miliyoni 900 afu benye bari musaidia urabisikiye none entrée kwa ngapi siko entrée on dirait kama ni 30,000 kama ni ngapi kama ni 10,000 sijui kama nategwa bari itika tukuhomba asho utya kuhomba bajya bariko baradandaza bakeni visibility bo bafise ibindi vyunguka bariko baratera none ubona ko inzoga zose tuziburanga zikagurishwa muri Kongo muri mu Buvira ngo Buvira sipa ko mabamba hapa itafuta itoa ni 205 ni 2 y'amanye Kongo sasa ndo hivyo umvaga bien film rero uno muziki muze mumenya wewe ntutakaza agaciro kawe namba uvuga ati je bien film ugira amahaguruke ni miliyoni 2 we shozo yigira kwa gusa uzokwinjiza kuba kurangahe nivo kuramubwira ati nubundi ndabayeho simbayeho kubwawe menya rero yuko twebwe bo donc niyo mpamvu dukora umuziki turafise amasho yacu dukora kandi turafise ivyo dukora bidufasha kuguma muri ya music sivyo kuko natwe tubona yuko ari ivyungo ku mugani wawe kandi rero ekwanzo urakoze ako kantu wazanye kivyunguka urumva ko ariko ako kantu no Burundi bwose uhuye n'umuntu ivyunguka byazanye umugabo urumva ko kantu ari solution ya bien kandi rero warakoze neza kuko natwe nyine tubona umunsi tuzobona yuko atavyunguka bya munabiacha tutabiacha tutapambana na bintu tenda tukorora inkwavu kama dutora ivyo twakwe mu muziki kama ni kandambiza gushona hiyo kandi kandambiri tufanye hivyo kandi urumva yuko ivyunguka yuko ari uwo muti ibintu zenye mugabo rero je ndiko ndaraba ari ikintu ndiko ndavuga kuri music yacu sivyo umuziki wacu bareke
kuvuga ati ngo abaririmbyi nibatanga nkuko je ngomba mvuge kwanza ikiri kuri je uraza kugivuga ngo nidutanga ivyunguka niyo mpamvu umuziki wacu bamwe babura support sivyo bo ari abantu batanga ivyunguka kandi ugasanga agatanga na promotion agakubitwa mpire ari abantu batanga na promotion ku radio bakababwira mugira ukuntu mugabo ziga nguvu bakaca bazireza abo bikundira urazi ko muziki ubu birahari urazi impamvu je nanje arabaririmbyi benshi tubaza bamwe ico kintu rero nico rero nagomba mvuge urumva ico naco aho kica kiba buri muntu wese agiye muri studio gusora indirimbo for real indirimbo bimeze neza yego akubwira ati nyimbo ni kari ni hit nta muririmvyi umwe ava muri studio avuga ati indirimbo nkoze si sinagima gusa tout simplement birajyo iyo umuririmbyi afise management imeze neza cyenda kubwije ukuri indirimbo kugira ivume ni Imana iba yabishatse tuba twagerageje nivyo urabisika ndugu yangu formule zirahari urabyumva cyenda zara abantu tuzadukorana mu kazi nkambwe yaterana kaka ibi nivyo muka ndaguhaye uze wiyaranja utunutu bigakwama cyama habifanye nini indirimbo ihari ntimurimwo urabivuga bro bigasha bisaba ari izindi nguvu ziva ku musani kugira abimushiremo ku nguvu kasanga no musani nawe ari creative wafata no musani turi muri bya bihe indirimbo yavumishwa ni radio gusa kera ndibuka indirimbo ikiye kuri RTNB Renaissance arivo fini nivyo mugono musani indirimbo zishako dulendi jusqu'au lundi kuri RTNB no kurirema hatuzijuwi no kuri je biranangaza uramuzibona uramusani indirimbo ica kuri RTNB mishyose lundi jusqu'au lundi hatubijuwi jewe ariko manyisha araba mayi misyo cyakavuga ati nibi misyo ari ikintu kimwe nigeze gukora na koresha umwanya ntoko turagira blague nyene muri yari live ashaka kumbwira ati naje ngo maraki kubaza entre ya réseaux sociaux na ma radio niki gifise nguvu boje nagerageje kumubwira ati ama radio arafise power nini cyane kuko umuntu wa ruguru aca kumva direct na uko biganiro kudanganya amaradiyo arakene gusubirana kanove bafite numva amaradiyo bazi maradiyo ngorane yagize abakorera ku maradiyo baje baponda abakorera ku mbuga abyo batabafata yuko ari abajournaliste cyangwa ari abaki barabaponda barabapinga nabo baca barikomeza baca bagira inguvu kubasombye abagize ubwenge urozora mu bindi bihugu urabeza Tanzania zande abakora kuri ya radio niki bace bakreya ama platform en parallèle en ligne ugasanga afise iyi radio mugera afise n'urubugane kandi bikomeye nabaje aba journaliste babo wasanga bafise imbuga en ligne bakorera mugaro ngare impamvu rero abakora ku radio nibo bari bafise ibanga y'uno muziki bazi everything bazi urabibona rero baca biregagiza ruga rubuga social media udapo bafise abantu bafise ubumenyi abapeti nabo baninye baca bazi bafise induru nyinshi baca barikomeza d'abord baninye ntibakeneye kumenya ivyabaje nabaga nabo ntibakeneye kuyaga nabo niyo mpamvu rero muca mubura iyo muca urashobora kuvuga uteka je nkore promotion zanje ku radio haufiki ku marezo ni ubundi nawe ugasanga kuri rezo sociaux mu gihamana nta buhinga bayakoresheje kandi ugasanga kuri rezo nabo ndakubwira ko navuga kandi na mwe ujya papa kaka strakapa ninde rezo sociaux scripa voilà rero nuko bimeze mugabo umunsi bicaranye none Christian Savio ntiyagiye muri show y'abahozi bakamukatariya ko yingiye Christian Savio yego Christian Savio kasanga rero baransi ko yinjira nindatamuzi voilà urumva hariho bras de fer urabibona rero mugabo rero amaradiyo arakomeye kuko n'uruhushya kugira abaguhereza uruhushya rw'iradiyo uhageze gutya urabibona amaradiyo arakomeye kandi n'ugushika n'uw'iradiyo niyo yumvizwa n'abantu benshi mugabo gusa harabuze bya biganiro bifise kime bica direct no morozo tuma nawe cyo gusa ku radio gusa mugabo kari higanira gifisa kanovera uno musi n'abajournaliste ntibari creative nta makuru bagira nyagenyene bya bindi nyene satubya so indirimbo shasha
Bienfrime yasohoye indirimbo shasha, Dramate yasohoye indirimbo shasha, nayo makuru uzokumva guhera kuwa mbere gushaka kuwa mbere. Gusa narakunze ikiganiro, narakoresheje ikiganiro muri Irebe FM. Barafise umukobwa Latifa. Ya, turakoranye. Latifa arafise kazoza mu industry. Ujya mukobwa bamurabire hafi. Irebe FM isheme inguvu cyane muri kike kiganiro bagira. Turakoranye. Urumva neza yuko n'umuntu akubaza yafashe umwanya akakwiga n'umujournaliste w'imiziki azi neza ivyarimo. Arakubaza neza agushira ku murongo ukumva neza ko ikibazo yagitumbereza afise inyisha ariko ararondera. Ivyo nivyo rero bibuze. Abajournaliste benshi barabafana sabantu babijemo ari umuhamagaro. Urabumva? Nk'abasani benshi baje nkawe wumva ari bien Fizo, umva ko ari umufana wa Fizo. Ivyo vyihuse. Uravyumva? Nawe niyo mabazo kumabona bien free magumaherera atenda bayaya kirugo. Arudia. Mia utani. Unatafuta sa bien free myaka yose. Umva nakubwiye. Bien free ugeze kubana bangaye wewe. Nta musane numwe bakera atafisa abana ivyo atavyara bari ngumviriza. Umusana atagira umwana amaze imyaka irenga 10 adafise umwana uwo ni ngumba kwera ibyo umuntu apataga sana. Bo ivyo by'abana zobimbaza kuko ndabizi ko mfise umwana. Sasa unasikia sasa nibikunda abeze kandi. Akesa sanga. Bo sinashobora. Orege wa Iburaya. Orege. Abo nomenya gusumingani. Abo nzi ni 6. Ata hiya 2019 kibamufunga. Sinzi ko 2019 gushika 2024 ashakwa na batoto basita. Abona abuze. Urumva. So gwaje usanga rero tuvero muri ivyo. Okay. Dukora ivyunguka mpamagare n'abaririmbye ni mukuru. Bo hamagara bari. Ndibaza yuko dukora ivyunguka. Ya. Ndibaza yuko ivyunguka nitwabikora mugana namwe nyene mushire mu nguvu mubwira abarundi mukundishe kwanza abarundi umuziki mwiza. Umuziki abarundi barawukunda mwiza. Umuziki mwiza barawukunda. Ari muziki mwiza mwica. Oya nanumwe. Igi ngorane yawe ushaka yuko umuziki wawe wonyene abari wita mwiza. Wena mbo wabona batapana. Kaka umviriza. Bro. None enda kwere indirimbo. Ingorane. Ijya ndirimbo ni nziza. Bien Freema namba dukeneye kugera kure. Ibintu vya jewe twachane nabi. Bo okay bake eka tuvuge basi abarundi. Bakora neza. Umuziki mwiza uravuzwa. Ingorane dufise gushika ino saha. Yeah. Nivyo vyamye kuva kera ugasanga muririmbya no mbona n'umukuru w'igihugu gaca musaba amabati. Urumva mutama ndafise niko ndubaka mu kinama. Ushaka musaba amabati. Ni kubera mwe twese turafise ingorane ziri personnel zituraba. Mugabo nukwiga tukamenya ingorane rusangi. Twese hamwe ikibazo dufise n'icyo uga dukemo. Urazi yuko ari ingingo umukuru w'igihugu ashobora gufata ukigurira amabati utayamusabye kandi ugacuta kumushimira ati nyene icubara umukuru w'igihugu. Nukuri ijya ngingo mwafashe nacenda bigenzuko misi ngaye nacingura amabati. Akugenda gusegerereza ati urabyo no musofe tumva n'igihugu gikeneye ico bita solution. Okay namba bimeze dukora iki? Wewe proposition yawe ubona two bigenza gute? Canke wewe uri kurakora iki? Rega si ngombwa ibintu byose igihugu ashaka ibihindura. Ko nkaje gufata umugambi wo gukora ivyunka si igihugu cyabifashe. Mbora yuko igihugu gifashe izo ngingo gica kiza kunshangije ngamakore. Kora kiba cyamaze kwiga systeme zose. Kwabo muno munsi abisigura rero. Muno munsi fresh ndi free. Niba byiga nawo. Nivyo singeneye ko bafatira n'ingingo. Nigumire uko nyene mu munyenga twibera mu munyenga wa Kristo. Wadufate ngusoye nk'indirimbo avuga ati bana simbizi nimetoa nyimbo 500,000 hapa. Kini nifanyika kitu. Nishawahi kukutumia link. Nakwambia yes, hiyo link atari mikashi. Hiyo sio link. Sio link gani? Urumva? Hiyo sio link hiyo ni message. Hiyo ni nkaya bite. Nga ubonye ya limitere ninkaza vipi zimwe baza bandika son excellence ntabyo bizatera hari umuzungu ngo mze vipi rero nanje undungikiye linki bila limikashi ete bana bro limikashi ni gute canke bank inoti yawe canke akaravyo just mini cheka fungura byote ni nka vipi cha vipi ndakujibu ai weste iko tayari je undungikiriye nani nchadashira ko kamwe gapyo
nayibonye pye hari ukuntu kuri WhatsApp fyo ndakopye turaba rero mwino vyiga oya nabisomye nabibonye cha ngita discussion siku utafanyaga hivyo ni pye kuki muga biraryoshe kaka uraba ino projet nakoze none producer nuba bamurisha wa audio na video none jubundo ikiyo link yagenda gufasha iki mimi baba yako nanda kuri mimi baba yako sawa baba yako mimi baba yako hapana na baba yako kimtumia link atakwambia ibi nibiki narakubujije iyo muziki wewe uvyo bintu ngwa nashobira kumara umutera indabayaya urabona munsi baze pampers amata afukura kwepa baba yako uyo imvire ngo jese mavumba undungikira ivyo bintu amafaranga ni cyane walahizi poa naibonye mugabo nzi ati kaka pa nari mikashi uyiko na projet arazi vya rondera kwabyo wemenya yuko nuko mwabeshe masterland inde masterland arazi mangana oya sinafu ivyo vyo kuzinga masterland ariho enda kwereke masterland arahantu enda kwereke muri masterland masterland arahantu yigumira misi navuze none ranye n'ujya mutipe oya ndiko ndakubwira masterland cyari ni je navuze gute nitwamubeshe izina ririho none ndadafise asohoye indirimbo ndadafise izina ukishesu wewe urarifise sasa kini sasa bakora abayaya unajikinga uravye uko mabujayi ko nacunguria mabuja abatugirayo na tupa ndani ibi byacha ndakubwire kwanza sivyo weye tukirudia nyuma muba batu benye bamwe muziki inkingi weye uko na mafuti mingi sana kandi tuyakura kwa Neri ivuga sema ya batoto mafuti gani batoto ibisi bakaba sasa wo kuramba nanye ndakubarije ati mbwira umuntu amazimye plus de 10 ans mu game yakuzara ni ngumba kakamiri igame unayijua ino game unubura amafaranga yekananje abana babayeho muri ivyo bihe nyene batoto banapatikana mugabo ari ikindi batoto ndo maana afashe mwami kazi kuya hapa turi hapa batoto kwanza wanze tutafute ba halali maharamu zade hapana makebe bako na ba maharamu ni haramu ya baramu kweli arabamwe bakubiswe mu mpagarara machoza kugera plaza mawapi balari yabo si umwe yapo mnengi hapana misi haiko je uwo mpagarara napiga mpagarara pa baga we ni wewe kuona ari umukoga mwabeshe itwa Stacida Queen yagiye afika marubumbashi siko na boro ya bien na boro fiko marubumbashi yaraje muziki fadi rubumbashi mara wirukanye rero kupari ko marushi kuna napiga di bare ba B13 bebe nani B5 sasa na mabegedia mwe mlipita pale we kiana umviriza rya kajambo kanyuma rero gatoye kurambira abantu so je ndashimye akinuvuga ati wagenda akanuvuga yuko utovanga udashikira okay je ngo mandakavuga bakamu utebasa kandi vyiza no uteyakahe kamo hani kuri akamo TV akamoneye kamuteye abakunzi b'umuziki wawe abakunzi b'umuziki w'Uburundi aba bantu ba Idris Simbizi bakundisha abantu muziki turabikora ivyo kandi rero ikindi naco bamamaza umuziki wacu nivyo muri missions bareke gushira kwanza ivyunguka imbere ndakubaze reka mvuge ndigera fata umunyamahanga ari umuririmbyi atari umurundi ndigera kumva zo gutandukanya ugiye singira umuzigo mwinshi cyamvugisha umurundi y'amahera jewe sinandaza abanyamahanga bo mugabo rero je sindi babandi nyamafaranga abantu batwishe apana ngo ari inoti y'abanyarwanda araba journaliste aba diaspora harabajya amafaranga y'abatanzania nibo bamaze kwica imitwe yabo aba diaspora n'abarundi tunagende turaba indirimbo yitwa niba bampere mu diaspora Young Speed yegeranje abaririmbyi benshi okay Young Speed niba bampere ndamwumva bo gende kuraba indirimbo yiwe kuri bo naje mugende muraba indirimbo yanje Buraya na Jena Oleg OLG amavuba ngiye kuba indirimbo yanje indishasha urasohora urazi ndakubwira indirimbo ndakubwira indirimbo uzosohora kandi mimi ndagifanyia zangu promo mimi mwenyewe uzoreke na mediator baje ndayikora zose mimi yitwa umuyaya yonyene uko oya ibyo uzobigire bakoresha umwanya sawa rero bakunze ba Kamo TV twaseze oya kunci ijambo
sabandanye ego amakine ko ndavuga abaririmbyi dufise ibibazo dufise two turabitera kamo urumva naje ngakwe ngo tumvikane n'uri tera kamo mugabo aba akakamo kajemwa amahera ivyunguka nivyo turondera ivyo bibazo byose mukene amahera gusa nivyo urazi ko abaririmbyi benshi ubu bakoragira ama stop kubera iki atamahera bafise nakubwiye tu bazikubura ama concert bazo kwikubura ubonyene utaza n'amahera vamwe bo bisigura yuko n'ama concert none nko mariage yanje nzoyikora gute mutazanya amahera kwiye gaje sinzoterereza umviriza nuzoterereza mugabo ushora ku nzobakuramwe amahera oya invitation zi none uzotukuramo invitation muzi post uzoshira rero ni mikashi mimi ni tia invitation akuna nta mikashi muzi post ega ari umuntu ushobora kweza invitation ndaga cyayi posting ngo yaba muntu n'umugore wanyarageje kumuhisha mugana abonye abantu bari ko baramuzana bashira amafoto bo mugabo je yuwa je ndemeye ku mariage y'uyu mugabo ndavyiyemereje nganyene nabikoze zo telefone je ndo ku telefone gute ntabyo nzo kwibuka je ndemeye gutanga 300,000 testo appui bo uvyanke mbwa je ivyo ndaguha ni vy'ubugeni si nta mahera ndagusavye bo je ndabiguhaye kubera uyu ari he yazane twe tura apana ubunyene none mariage ni ryari kirazira kumambe mwe muzo kujyanye mwabonye n'ivyambe n'ibindi ko bo mugabo rero ntugira ibintu vyibanga ko atutakize mafeti za gukosa pombe apana ntugire zigira feti za bene wacu ifete wabonye ya mbere sinakubwa hari kintu wabona cyagutse nabonye ama whisky sawa rero barinze bashikana ejo ishishiro twatwaye bakiko baranywa bo rero nukuvuga rero nushaka byo toguterera nere muronyi wewe uke intererano yawe ni yagute makazi nkore jewe nta bintu bya nikitoa pako watu nashikaga na crema groupe WhatsApp terera bien FREEMA terera inde yo groupe WhatsApp ndo kama screenshot wewe njuna huwa landri promoter mukicho jone ya urabiyo biyo bitu nta nererano piko fasike watu wako na digitia kwenye abako sasa yayi samini kwa je ndi si wewe wori huwa watu wengi mu bicho ndi je si na ule musaji nani ule mweko na bibi muzuri iko na bibi muzuri koresha umwanya mwewe turendo na bawa mu bicho wala watia virisi ya wake bala wapetiosha kuwa na idea yako bosi wenga ni wewe ivyunguka sasa bo mushaka abaririmbyi bamwe ega two turabona bari dushaka bagabanuke dusiga ibitogwa tubikuremo dusigarane imbuto nziza zivisa amahe imbuto dukeneye sinzi ndako explique papa lisola maboko tuya na ebele na nyoso ya na malama makuta ebele no makuta no promo borindira mugabo ico kintu no makuta ari umusimu usanga umurinzi yaborewe akagukubita ikidaje azaba moyo ubusa kuko jewe umurinzi ko duhuzwa n'amafaranga mugabo rero ari umusimu uzobihorera ivyo ivyo nibisanzwe hari nabamaze gutanga amahera ngo bankubite birangiye aribo bakubiswe ibintu bakawita mugagera ivyo nibiri muri jewe hari umuririmbyi yikanze ngo afise abafana ngo ngomba ngo bankubita ngo ndagushushira mwabi wanje ndakwereka ibyo bakugirira ndagufitiye abafana cyumvise abafana b'abakobwa rero bafashe bagira amatatuwaje no hose simbizi hari n'abana bari kwa asiba ama 23 za hapo kwenda oa wa M23 sipa ama 23 za basi kuna tatizo mimi nimeoa ama M23 mimi kuna problem leo ama M23 sinya kabiga sinzo kunyeza leo kule nje bale ba M23 bale babibi ya mkombozi babibi ya mkoa ndio jewe n'umushefu wabo turavugana wara umushefu wabo nani Mariam baracaba papo kandi nubugira ugiye uraronka umwe hajya mu M23 nivyo ko bari mu vyumuka bose nk'amamu wibereye Dubai kana piga madiri ya bien wengine bako fresh wengine bashazeka wengine bakunzi baka mu media dushikira umuziki w'Uburundi kandi nga turawushikiki abo twavuze abazina yose twavuzemo nga harimwe ya Tanzania harimwe yampaye ivyunguka negezwa kuyavuga harimwe abo babajama nyene negezwa kubavuga sinashwa bo abumva amadusabe murimbye nka Black G
ari kuri zigira ngo mafisi Black G kona nyimbo za bien abo Black G nicho kintu je nagomba mvuge arudia akosi franga za kutoa muziki ariko na nyimbo ya bafite indirimbo ari kumwe na Fizo iko bien ile nyimbo piko nyimbo nyingi sana bako ya message zake na Fizo ito Black G iyo ndirimbo nakupatia Larry John iko na nyimbo na Fizo na Black G wazi binigeze kumukorera Fizo imwe Jenije muntu wengene maze kuvumisha indirimbo sindabona postinze baridi nije muntu wengene maze kuvumisha sindabona postinze baridi ndai post ya jena postinze Superman kuni baridi niyo yari kujya byangombwa baridi hapana ile sio urazi Fizo yigeze kunyumvisha indirimbo uko raro mbaya ko na nyimbo you ya ino ndirimbo yawe nije muntu wa mbere nije muntu nakoreye ya promotion ya ndirimbo totomo itaranasohoka Jua ameyinisikiriza icaga turi kumwe. Fuck you. Ayinyumvishije ngira ati ndirimbo ko Fizo ndamuzi. Fizo iko na stock ya nyimbo hivi. Black G nawe ujya ndirimbo ukazosubira kuyinyumvisha. Komanda ile kuri uko nari kuyiya Fizo yaweze kandi nyimbo ya bien vile baki nayo. Kuranyoteza abantu. Eti nikuzie eti mie nikuitie Mbalaka. Afu hotele nilipe mie. Geni jambo lilimwe muri ndirimbo kandi Fizo yari ibi bipo eti nikuzie mimi nikulete Mbalaka na hotel ndipe mimi ashaye je birumvikana ndio mtu unaita unaweza kuita kumuzia pombe hata kumulete tena na mwanamke wako muzi yote sawa rero bakunzi baka ni bumva byo tuvuga ntibarabe je dukora sibyo mugabo je barashobora kuraba kuvyo nkora ko je nkora naje barabi byo nkora je muntu mubo turi kumwe dukora maze gusaba irembo bona je barabe vuba ngiye gusaba irembo jewe narasabye irembo ntarembo boguha kubera abeze kandi ko nasura ngumu kayizinduko we usprefirma une sura yako natakupokea wapi kwa nani vuba subiri kwanza nikwambia acha kwanza vitu gani wewe naye sura ngumu bien fribio sura azosabira inawezekana je mfise msheri gogo FREEMA gogari anaishi wapi bibi yangu anaishi wapi my wife anaishi wapi kwangu murabana shiki sawa rero hapana hivi sikeno kwambia uvuze kuzoja gusabira irembo none umurana abantu none ushaka ega izamani ya Kirundi wewe ule demo wako mukuzana naye na mwavyaranye ndira kwanza gatora banzuri ndiri mwene mwavyaranye wagiye gusaba indaro sinima vangu sasa hivi urigero wewe wagiye gusaba irembo ushatoma mutoto nisha jiparembo sasa ushajipata nimeanza kuomba msamaha ile kuku ya jana nimendaga na Orabe Gaston sindimwe akanombea msamaha je naragenda saba ikigongo ati mutama tubabarire narakubaganye Baje navyo tuzobikora. Uravyumva de mugabo waratuye muzigo rawishikana warihaye irembo waragihaye muzigo utiya kidnape ufa kidnapping ibyo biranwa n'amategeko gutora umwana w'abandi ukagenda waramushimusa bagita gushimuta ivyo tubazo biyana n'amategeko gute urashimusa umuntu w'abandi ufata umuntu kamukora mu muryango sans autorisation mugabo jewe wabo baraza jewe uwanje nzomukuri wabo ari uko avuga ati ego ndavyemeye urameye kugenda kugogwana na Simbizi wasema vumba ego ndavyemeye so hapo nanipiga chini ndo nabica ya uranyishe rero bakunzi bakamu mumva kano kamo tubate umunazi yuko twari kumwe wambere ni Satubi nukuri namwemere ndamfasha ndoa ya mkeka hata moa very nice ndoa mkeka na ijo siri banabafungisha surprise Satubi aho uri hose witega ico bita indoa ya mkeka mfata shehe sibyo mshehe tunakuwa na msala sasa umuririmbyi umba ni pum umba Satubi umuririmbyi ndagato umuririmbyi afisa abana bata ibintu byo kwamba akidnap umwana w'abandi aramutwanya akagenda kumaza indwi zose ari yaba ku etage tutakuyagana shehe na makamera hata tukwepa mimi napambana Satubi mpaka nimfanyishe ndoa ni dini biremewe urabizi ko byemewe ni mukaya gususa sa hasi bacha bafatana gutyo ba bofre ivi Satubi tawo
hakuna mahali tutampa bure abebe tu sinengenya Nyakabiga hivi ugende mukwe mu Nyakabiga uragiye oya mvuze ati je sinamaze kwinjira mu Nyakabiga nkashika neza bwa ati namaze gushika mu muryango wo mu Nyakabiga ure dada yetu sashemeje mushikanje ngero mushikanje bera nice nzomurongoza ku nguvu kwa Satobi ko nta kuntu yo kwama agwaye amushira amazi agenda kumukanda amukanda nkande atarashika guma yinyavya yinyegeza kenda kunyumba acunguriye abantu yaripa banza ko guhamagara kana mama bera ni hari ibe bitu apana Freema nawe nambo bikora warabikoze genda usabe ikigongwe kwa mama gogo je dimanche ndasenga gusaba ikigongwe mu rugo rw'abandi umbara yarabisavye n'Imana bagwenze gusabye ikigongwe Imana utagiye gusaba wakoreye icyo kwiko Imana iguharira tubikora uko nyine uko urategura kubikora wowe bakunzi rero bakamo medi kigano cyacu kigarukira nga tunde ufazi ngine madiri amna shida cyo franda wapi mimi kwa tuse hapana msanii basi boss tuse ya tajiri boss tusenge abapazi Imana ibeze kandi ujya mutadutegura indi show ujya mutamari kintu yari yateguye yatangiye gukora sinzi ko yahuye na bimeza nyoka kafana shimamisha babana baciye binjira mu yage madiri baca baraguka madiri gani ile amasho yake kandi tena mwe muri bingiyaga ndani hapana misi mo vraiment wagukwa muri madiri yatanguye ibintu ma projet bien chaque lundi ahindura yego ndavyibuka ko yaratumira bane ba Sadbi bande bose Natasha akagira lundi mesha mugabo akacisha ko ilendi ya promotion ndi mugabo ibyo binera byari bya bien ça mugabo uraskino gihari tumwengere tunabihanzisha kugiye mutamara buza abantu donc abantu bacha binjiramo donc biboneka yuko baje kubaririmbyi baranza kumupa kuomba mingi bapate mafaida bakomissionnaire abakomissionnaire ni nabo nyene badugije amazi urazigende ngamwe no misi namba dusanga gupanga inzozi niyo mpamvu ubona rero nkujya mutama ivyo yakora sinzi zari fise vibe bagashira n'ama ecran hanze nkayo agashira hanze abantu banapata show ukura cyangwa urabaka reka urazi kintu kimwe bakomissionnaire pembeni fo abaze bafite vision bako batumikana abatu bakoseriye bakinasiye hapa inabidi kwanza jumbo wose refu muowe haiwezekani kama fama dili na rabatu akira ongea ukweli sasa jo ikija kintu rero nako ndavuga nga kuri tuse vema mushike mukimubwira subira bikore abaririmbyi basubire kandi kubaba banani yego na mara isabo na biwe tena nani no kumutwenzi mutaze pako bien kumutwenzi rero vibe cyangwa iyo bio project ushaka no kwivugana nga win club bakina warasema nako banafaka win club apa bayingo bakina warasema ego so bakunzi bakamo media bien Freema tuyaga n'imyaka yose makadupfu twavanga turabatama mugabo rero cyo ndagukundira we ndagukunda sana abo donc uri mu bantu bazanye utuntu tuguma turafata narumvise ari indirimbo ya Sadbi narumvise mu iminsi umugire simbizi gata uri mamazi murekere kuzamura ari mamazi kile kipeti ewa kisha kwa mini brandi kama unitagi mu nyimbo ya hit maana Sadbi kuipega juu azuke razao banage basi batu so mimi nawapenda je kwanza kujua ndakunda kama TV nikikuwa nyumbani nabuze ivyo nkora ndi wanje cyangwa umva kama TV ira baruka no nzi kumunda kinisha malaika wanje fitungana itwa malaika okay good twinjira muri akamo TV nkaraba ibiganiro nasikia bidondo mi legenda mi na LOLILO tulitoka mbabo ndakunda bijya biboro ama merci kwa mama yutumire ndabakunda n'amasayo kuja kuraba ko ubugari twasize dutanzira ubwahiye safsa shike bagishira amazi muri douche noge cyananje ngo mbanje muri restaurant ngiye kubera mwamikazi ntibaramuma bonacho so bakunze baka uzutebe kugira ngo oya nibuke
bakunzi ba Kamo TV, bakunzi ba bibiyago byose bica ku ma TV online turabashimiye. Ahubwo ne kino kiganiro utakora subscribe uyikore kuko nahandi muzamukora content nk'izi atari kuri Akamo TV. Namba uri kuri Facebook ariko urakirabira agenda kuri YouTube wandike Akamo TV uraza kwasanga izindi content mwe no muri page bafise na page no kuri page ya Akamo TV. Ahama je mwari kumwe ni Simbizi wa Semavumba ndabakunda cyane.